Adi. Nakanto osonong line iti baino, hoi. Di milo lumasu o tinggin gi. Kumaus matu dilo aiso siaran konihab. Okey, setakat topod dondo om miagal i dit buli pakai ot YouTube, oi. Iyo dit mutut-putut. Mumbal di moi suang do YouTube bot dilo gi.